Selline armastus ei ole ainult tunne, mis sünnib ühes hetkes ja kaob järgmises. Ta ei ela ainult liblikates kõhus ega sõnades, mida on lihtne öelda. Ta elab sügavamal, seal kuhu enamik inimesi ei julge isegi vaadata. Ta tähendab tundma õppida inimest kuni tema südame kõige vaiksemate nurkadeni. Neid kohti, kus peituvad vanad haavad, need unistused, milles pole kunagi kellelegi räägitud. Need hirmud, mida ta püüab naeratuse taha peita ja jääda. Mitte sellepärast, et ta on täiuslik, vaid sellepärast, et ta on päris. Sest armastus ei sünni ainult valguses, ta sünnib ka siis, kui keegi julgeb näidata oma pimedust ja teine ei pööragi pilku ära. Seal algab usaldus, seal algab lähedus, seal algab miski, mida aeg ei suuda kergesti murda. Ja siis elu proovib seda ajaga, vahemaadega, igatsusega, vaikustega, mille jooksul ei tea alati, mida teine mõtleb hetkedega, kus kaks hinge seisavad teelakmel ja peavad valima, kas lasta lahti või armastada veelgi sügavamalt, kas ehitada müür või avada süda veel kord, kas põgeneda hirmu eest või jääda armastuse juurde. Vahel tundub, et kaugus võtab kõik ära, hääle, puudutuse, kallistuse, need lihtsad hetked, mis kunagi tundusid nii tavalised. Aga just siis selgub tõde, kas südamed otsivad teineteist ikka, kas mõte temast toob endiselt naeratuse, kas tema nimi toob endiselt rahu. Sest mõnikord ei mõõdeta armastust mitte koos veedetud päevades, vaid selles, kui palju soojust jääb alles ka siis, kui vahemaa kasvab. Ja võib-olla ongi see kõige raskem küsimus, kas ma armastan sind ainult siis, kui sa oled minu kõrval, või armastan sind ka siis, kui elu viib meid erinevatesse suundadesse. Kas minu süda mäletab sind ka vaikuses, ka ootamises, ka teadmatuses, sest just seal saab armastus oma tõelise kuju. See on haruldane, mitte sellepärast, et armastus oleks haruldane, vaid sellepärast, et sügav armastus nõuab julgust. Julgust jääda avatuks, julgust usaldada, julgust armastada ka siis, kui miski ei anna garantiid. Ja kui kaks hinge valivad teineteist ikka ja jälle, läbi aja, läbi igatsuse, läbi vahemaade, läbi elu kõigi katsumuste, siis ei muutu armastus väiksemaks, ta muutub veelgi sügavamaks, veelgi vaiksemaks, veelgi tõelisemaks. Ja võib-olla just siis saavad kaks hinge aru, et nad ei hoidnud teineteisest kinni, nad õppisid teineteist vabalt armastama.